Te vaatatte klippi jahtiin! Alkab eriti rõõmustelemäng, mille kõik ülesanded põhinevad internetis ringlevatel lõbusatel ja pöörastel videoklippidel. Mina vaatan seda hüppamist palju rohkem kui mingit meugumist. See on õige vastuus, te teenisite 2 punkti! Mina ka seda ära ei vastaks, kes siis veel? Siis see, mis hoiab minu tagumiku ja pead koos, siis see läheb katkima kõrval. Näite! Klipia. Kanal 2 alates 27. septembrist laupäeviti. Väga andekad inimesed. Väga andekad.